Hier, Oma, Hunna. Pretend Hua, he is not here, Hua. He is somewhere else. Hua, Huma, Hum, Hiya, Huma, Hunna. And then Anta, Antuma, Antum, Anti, Antuma, Antunna, Ana, Nahnu. Ana, I, Nahnu, we. Hua, he, Huma, both of them. Hunna, all of them. Hiya, she. Huma, both of them women. Hunna, all of them women. Anta, you one man. Antuma, you two men. Antum, you all men. Anti, you one woman. Antuma, you two women. Antunna, you all women. Ana, I man or woman. Like woman अगर यूज करेगी तो वो भी आना ही यूज करेगी, और अगर मैन यूज करेगा तो वो भी आना, और नाहनु वुमेन के लिए भी और मैन के लिए. हुआ, हुमा, हुम, हिया, हुमा, हुन्ना, अंता, अंतुमा, अंतुम, अंती, अंतुमा, अंतुन्ना, अना, नाहनु. मेरे साथ वो भी लिखा है. हुआ वाहिद मुज़क्कर गायब, हुमा तस्निया मुज़क्कर गायब, हुम जमा मुज़क्कर गायब. हिया वाहिद मुअन्नस गायब, हुमा तस्निया मुअन्नस गायब, हुन्ना जमा मुअन्नस गायब. What's the meaning of गायब? Not present, third person. Third person. और मुज़क्कर Second. Masculine, male, masculine. मुज़क्कर मैस्कुलिन. और वाहिद वाहिद मुफरद, वाहिद मुफरद तस्निया डुअल यानी तस्निया, और जमा प्लूरल के लिए, और मुअन्नस फेमिनिन. ये भी साथ याद करना है. हुआ वाहिद मुज़क्कर गायब, तस्निया मुज़क्कर गायब, क्योंकि ये इसी तरह 14 जो है वो वर्ब्स भी जब आप पढ़ेंगे ना वो भी इसी तरह 14 ही है. उसमें भी वाहिद मुज़क्कर गायब आता है, तस्निया मुज़क्कर गायब आता है, जमा मुज़क्कर गायब आता है. ऐसी लाइक सेम ऑर्डर्स में होते हैं वो भी. ये देखो इस तरह हम थोड़ा सा लिख लेते हैं इस तरह. ज़हाबा, ज़हाबा इज वाहिद मुज़क्कर गायब. ज़हाबा का मतलब है he one man went. he ज़हाबा he one man went. ये फेल मादी पास्ट टेंस है. ये ज़हाबा पास्ट टेंस है, तो इसका मतलब क्या है? he one man went. he one man, he हम किसके लिए यूज करते हैं? गायब के लिए, और one वाहिद के लिए, और वन मैन यूज किया है मुज़क्कर के लिए. तो ये भी इसी में वाहिद मुज़क्कर गायब. ज़हाबा वाहिद मुज़क्कर गायब. ज़हाबा विल बी तस्निया मुज़क्कर गायब. ज़हाबू जमा मुज़क्कर गायब. तो ये अगर आप याद कर लेंगे अभी तो फिर आपको नेक्स्ट इजी हो जाएगा. वाहिद मुज़क्कर गायब कैसे है? वाहिद मुज़क्कर गायब, तस्निया मुज़क्कर गायब, जमा मुज़क्कर गायब. वाहिद मुअन्नस गायब, तस्निया मुअन्नस गायब, जमा मुअन्नस गायब. वाहिद मुज़क्कर हाज़िर, तस्निया मुज़क्कर हाज़िर, जमा मुज़क्कर हाज़िर. वाहिद मुअन्नस हाज़िर, तस्निया मुअन्नस हाज़िर, जमा मुअन्नस हाज़िर. वाहिद मुतकल्लिम फॉर मुज़क्कर एंड मुअन्नस, एंड जमा मुतकल्लिम फॉर मुज़क्कर एंड मुअन्नस एंड डुअल एंड प्लूरल. जी पढ़ो इसको. ये पढ़ो. हुआ, हुमा, हुम, हिया, हुमा, हुन्ना with these. ट्रांसलेशन रहने से पहले ये ट्रांसलेशन होती आ जाएगी जब ये आ गया. हुआ वाहिद मुज़क्कर गायब, हुमा तस्निया मुज़क्कर गायब, हुम जमा मुज़क्कर गायब, हिया वाहिद मुअन्नस गायब, हुमा तस्निया मुअन्नस गायब, हुन्ना जमा मुअन्नस गायब. अंता वाहिद मुज़क्कर हाज़िर, अंतुमा तस्निया मुज़क्कर हाज़िर, अंतुम जमा मुज़क्कर हाज़िर, अंती वाहिद मुअन्नस हाज़िर, अंतुमा तस्निया मुअन्नस हाज़िर, अंतुन्ना जमा मुअन्नस हाज़िर. अना वाहिद मुज़क्कर व मुअन्नस मुतकल्लिम. नहनु तस्निया व जमा मुज़क्कर व मुअन्नस. अब इसरार हुआ वाहिद मुज़क्कर गायब, हुमा तस्निया मुज़क्कर गायब.
रहा हूँ ताकि आपके मुंह पर चढ़े ये बार बार आना ना, तो कोई भी चीज़ आएगी बार बार तो पता चलेगा कि ये वाहिद है, ये मुज़क्कर है, ये गायब है, ये हाज़िर है या मुतकल्लिम है। वो अगर नहीं पता चलेगा तो हम we will not be able to do translation। तो इसलिए ज़रूरी है ये चीज़ें कि ट्रांसलेशन करने के लिए। अब अगर मैं इधर नहीं देखना, आप इधर नहीं देखना, मैं आपसे पूछता हूँ कि अंतुन्ना क्या है? बस अंतुन्ना जमा मुअन्नस गायब, जमा मुअन्नस हाजिर, हाजिर, जमा मुअन्नस हाजिर, हाजिर, जमा मुअन्नस हाजिर, अंतुन्ना। और हुन्ना जमा मुअन्नस गायब, जमा मुअन्नस गायब। अंती तस्निया अंती, अंति अंतुमा व तस्निया। anti so plus singular so واحد مؤنث حاضر वाहिद मुअन्नस हाजिर। आना واحد मुज़क्कर मुअन्नस واحد مذكر مؤنث मुतकल्लिम, मुतकल्लिम। कोई नहीं, अभी शुरू में है, इंशाल्लाह ऐसा ऐसा मान पर चढ़ेंगे नीचे। जाकिर भाई हुआ हुआ मुझे देख कर ज़्यादा पता होगा। कोई नहीं, पढ़ ले, बताइए। हुआ वाहिद मुज़क्कर गायब, ना वाहिद मुज़क्कर गायब हुआ। हुम नॉट हुमा, जमा मुज़क्कर गायब। अंतुम जमा मुज़क्कर गायब, हाजिर, अंतुन्ना जमा मुअन्नस हाजिर इसके लिए बस यही है कि आप सेंटेंस बनाएं। हुआ मुस्लिमुन, हुआ काइमुन, हिया काइमतुन, अंता काइमुन, अंती काइमतुन, अना काइमुन, नहनु काइमून या वाक़िफ़ून। इधर से नहनु जालिसून, अना जालिसुन, हुआ जालिसुन, हुमा जालिसानी, हुम जालिसून, हिया जालिसतुन, हुमा जालिसतानी, हुन्ना जालिसातुन। और इसी तरह अंता जालिसुन, अंतुमा जालिसानी, अंतुम जालिसून। तो ये इस तरह यानी वी आर, अंतुम यू आर, अंतुम यू आर, नहनु वी आर, और इसी तरह हुम दे आर। तो इंशाल्लाह ऐसा ऐसा ये, लेकिन ये अभी आपको बताने के लिए कि ये चीज़ें, ये इनको क्या कहते हैं? इसमें ज़मीर, इसमें ज़मीर, इसमें ज़मीर मुत्तसिल है या मुनफसिल है? मुनफसिल डिटैच्ड। मुनफसिल क्या है? डिटैच्ड। और मुत्तसिल जो अटैच्ड मिली हुई वो होती है मुत्तसिल। वो भी आगे आ जाएगी इस तरह, किताबुहु किताबुहुमा किताबुहुम किताबुहा किताबुहुमा किताबुहुन्ना किताबुका किताबुकुमा किताबुकुम किताबुकी किताबुकुमा किताबुकुन्ना किताबी किताबुना। ये ज़मीर जो है वो साथ किताब के साथ मिली हुई है। किताबुका योर बुक, किताबुकुमा बोथ ऑफ योर बुक, और किताबुकुन्ना किताबुकुम ऑल ऑफ योर, यानी तुम सारे मर्दों की किताब। और किताबुकी द बुक ऑफ वन वूमेन, और किताबुकुमा टू वूमेन, और किताबुकुन्ना किताबी माई बुक, किताबुना आवर बुक। तो ये यूज़ होती हैं अरबी में। तो ये ज़मीर मुत्तसिल है, और ये वाली क्या है? ज़मीर मुनफसिल। वो अभी मुत्तसिल फिर हम लिखेंगे, फिर वो याद करेंगे। लेकिन अभी आप इसको याद करो, इट शुड बी इन वन ब्रेथ,
with the pointing. Huwa, huma, hum, hiya, huma, hunna, anta, antuma, antum, anti, antuma, antunna, ana, nahnu. Easy. Huwa, huma, hum, hiya, huma, hunna, anta, antuma, antum, anti, antuma, antunna, ana, nahnu. हो गई याद? पढ़े? हुआ हुआ हुमा हुम हिया हुमा हुन्ना अंता अंतुमा अंतुम अंति अंतुमा अंतुन्ना अना नहनु. क्योंकि समटाइम ये फेल के साथ भी लगी होती है, तो जिस तरह कुरान मजीद में आया इज़हब, इज़हब अंता, अगर आपको अंता का मीनिंग पता है, अंता का मतलब यू, तो फिर आपको इज़हब का मीनिंग समझने में इजी हो जाएगा. इज़हब का मतलब है कि यू गो, यानी यू शुड गो. इज़हब अंता व रब्बुका, यू एंड योर लॉर्ड should go. इज़हब अंता व रब्बुका फ़क़ातिला, फ़क़ातिला यानी फाइट करो. फ़क़ातिला, इज़हब अंता व रब्बुका फ़क़ातिला. इन्ना हाहुना क़ाइदून, हाहुना क़ाइदून, we are sitting down here. So Bani Israel, they said, O Musa alayhi salatu wasalam, you and your Lord go to fight with them. We are sitting down. Inna hauna qa'idun. तो ये अंता का अगर हमें मतलब पता है तो फिर इज़हब इज़ फेल अमर यानी जिसमें कोई कमांड होती है उसको फेल अमर कहते हैं इज़हब. तो ये ऐसा वर्ब है, कमांडिंग वर्ब है. इज़हब कमांडिंग वर्ब. तो ये इज नो फेल मादी, लाइक नॉट, it doesn't have any past tense or future tense or any, this is only commanding tense यानी वर्ब. तो ये फिर आगे इंशाल्लाह पढ़ेंगे. लेकिन ये ज़मीरें याद होंगी क्योंकि ज़मीरें याद बार बार जो है वो जिक्र होती है. जी अयना ज़ाकिरुन, अयना ज़ाकिरुन, हुआ फिल मस्जिद, हुआ फिल मस्जिद. व अयना आमिनतु, व अयना आमिनतु, हिया फिल मत्बखी. अयनल कुर्सिय्यु, अयनल कुर्सिय्यु, हुआ अलल अर्ज़ि और हुआ फिल मस्जिद, हुआ फिल मस्जिद. अयनल बाबु, बाब, अयनल बाबु हुआ फिल बैति या हुआ फिल मस्जिद. माज़ा अला सरीरी, माज़ा अला सरीरी, what is on the bed. माज़ा अला सरीर, अला सरीर on the bed. माज़ा what is, माज़ा अला सरीर what is on the bed. أنا في السرير، أنا في السرير، أنا على السرير, على السرير، أنا على السرير، أنا على السرير. I am on the bed. I am on the bed. أنا على السرير. يا الكتاب على السرير، القلم على السرير، المنديل على السرير، المفتاح على السرير. कुछ भी. المكتب على السرير، الدفتر على السرير، اليد على السرير. कुछ भी कह सकते हैं आप. तो ये सेंटेंस बनाने चाहिए बार जितने बन सकते हैं. ओवर 3 days you should बनाने चाहिए थे आपको ज़्यादा से ज़्यादा सेंटेंसेस. अयन समाकु, अयन समाकु, समक किसको कहते हैं? फिश. फिश नॉर्मली होती है कहाँ? هو في البحر माई, फिल माई कहते हैं. असमकु या हुआ फिल माई. अयन शम्सु, हिया هي في السماء. हिया फिल समाई. शम्स फेमिनिन है.
والشمس Maybe not. صح؟ It's just قمر بھی فیمنن نہیں قمر میسکولن چاند مذکر ہے اور سورج مؤنث ہے. قرآن مجید میں آتا ہے والشمس تجری لمستقر لها لہا ضمیر اللہ نے یوز کی ہے کس کے لیے؟ ہا ضمیر از ریٹرننگ ٹو دا شمس تو ہا ضمیر از فیمنن. اور اسی طرح فلما رأى الشمس بازغة with gold تا فلما رأى القمر بازغا is for masculine and بازغة is for feminine. فلما رأى القمر بازغا فلما رأى الشمس بازغة تو شمس کے لیے بازغة اللہ نے یوز کیا اور فلما رأى القمر بازغا when ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام saw the moon بازغا یعنی rising بازغا قال هذا ربي اذا هذا this is ربي my Lord. فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر. When he saw the sun was rising so in front of him, so he said هذا ربي, it is my Lord, it is my Rabb, هذا أكبر, it is bigger, هذا أكبر یہ اس سے بڑا ہے, چاند سے بھی بڑا ہے. لیکن بعد میں کہا کہ انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا. Now I am turning towards that Lord which has created all of the heavens and all of the فطر السماوات والارض and the land and زمین اس اللہ نے پیدا کی. تو یہ ابراہیم علیہ السلام کی سٹوری. لیکن اس میں شمس کے لیے ہا اور قمر کے لیے قمر از میسکولن اینڈ شمس از فیمنن. أين الضيف؟ ضيف کس کو کہتے ہیں؟ مہمان, گیسٹ, الضيف. أين المدرس؟ أين المدرس؟ میں کس کے اوپر بیٹھا ہوں؟ ہوا سریر تو نہیں ہے, کرسی هو على الكرسي, هو على الكرسي. أين الطالب؟ أين الطالب؟ هو في المسجد يا هو على الأرض, هو على الأرض. أين القلم؟ القلم في يد يا هو في يد, هو في يد. أين الكتاب؟ هو في المكتب على هو على المكتب. أين ذاكر؟ هو على الكرسي هو على الكرسي. أين المسجد؟ على الأرض. أين الشمس؟ هي في السماء. أين القمر؟ هو في السماء. أين الكرسي؟ هو في المسجد. اور أين الحمار؟ أين الحمار؟ بس حمار سنان دوغی ہے. أين الحمار؟ في البيت. What's the difference between ala and fi? Allah's on fees and Yeah. أين المريض؟ هو في المستشفى. هو في المستشفى. He changes from Mustafa. ها؟ There. المستشفى. what's that? Hospital. वो जर्मनी में देखा أين التاجر؟ हुआ फिर दुकान नहीं मुस्तशफा नाम है इसलिए नहीं वो some nouns they don't change. The noun which doesn't change is called mabni. क्या कहते हैं उसको? मबनी. और जो चेंज होते हैं उनको क्या कहते हैं? मुअर्रफ. ये जल के लिए जो फारसी में एक शेर है, मबनी आ बाशत के मानद बरकरार.
مبنی باشد کے مانند برقرار و معرب باشد کے گردد بار بار. مبنی وہ ہے کہ جو مانند برقرار جو اسٹل سیم ہی رہتا ہے، لائک عیسیٰ موسیٰ. قرآن مجید میں یہ چینج نہیں ہوا، عیسیٰ موسیٰ، اور اسی طرح اور بھی کافی جو ہے ورڈز ہیں وہ مبنی ہیں. یہ جو ضمیریں ہیں ہوا ہما ہم یا ہما ہمنا، all of them they are مبنی، they doesn't change whether حرف جر before or not، کچھ بھی ہو یہ چینج نہیں ہوتی. اور معرب جو ہوتا ہے، معرب باشد کے گردد بار بار، کہ بار بار جو ہے وہ چینج ہوتا ہے. اگر اس سے پہلے کوئی چیز حرف جر آ گیا تو اس میں چینج ہو جاتا ہے. جس طرح بتاتا ہوں، ہم کہیں گے جاء موسیٰ، جاء موسیٰ، اور پھر ہم کہیں گے جاء موسیٰ ذهبت إلى موسیٰ. تو جاء موسیٰ came، جاء موسیٰ کا مطلب کیا ہے؟ موسیٰ came. in this موسیٰ is a subject، تو یہ مرفوع ہونا چاہیے تھا، لیکن موسیٰ doesn't change، موسیٰ always be like this. تو اس کو جاء موسیٰ، ذهبت إلى موسیٰ. here إلى حرف جر اور موسیٰ، but it will not change because موسیٰ is مبنی، موسیٰ is مبنی، تو یہ سیم ہی رہتا ہے، وہ چینج نہیں ہوتا. لیکن ہم کہیں گے جاء زید، جاء زید، اور پھر کہیں گے کہ ذهبت إلى زید. یہاں پر زیدن کے نیچے کیا آ گیا؟ دو زیر آ گئی ہے نا. تو زیدن، یہاں پر زیدن ہے، یہاں پر زیدن ہے، تو یہ چینج ہو گیا. تو زیدن از معرب، موسیٰ از مبنی. مبنی باشد کے مانند برقرار اور معرب باشد کے گردد بار بار. تو یہ تو ویسے ہی آپ کو بتانے کے لیے کہ کچھ ایسی چیزیں ہیں جو چینج نہیں ہوتی، وہ سیم ہی رہتی. مستشفیٰ بھی اسی میں سے ہے، مستشفیٰ ڈز ناٹ چینج. جی ما هذا، ما هذا، وما ذلك، وما ذلك، وما ذلك، ذلك مكتب. الباب مفتوح، لا هو مغلق. القمر بعيد، القمر بعيد، نعم هو بعيد. الشمس بعيدة، نعم هي بعيدة. ما هذا وما ذلك، أين كتاب، أين كتاب وأين باب. الكتاب في يد، والباب في المسجد. الطالب جالس، الطالب جالس، نعم هم، نعم هو
طالب نو طلاب نعم هو في الجلسة. نعم هو جالس المدرس واقف لا لا هو لا هو في الجلسة. هو جالس نو في هو جالس ایسے کہتے ہیں ہوا جالسن علی الکرسی وہ جالس سنٹینس جتنا مرضی ہے آگے بڑھا دیں الحجر خفيف الحجر خفيف لا هو ثقيل لا هو ثقيل ثقيل الورق ثقيل الورق ثقيل لا المنديل نظيف نعم ٹھیک ہے جو بھی مرضی القمیص نظیف الکرسی مکسور لا هو صحیح المسجد نظیف نعم هو نظیف التاجر في الدكان التاجر في الدكان بزنس مان نعم هو في الدكان الخبز حار الخبز حار روٹی الخبز حار نعم هو نعم هو حار اللبن بارد اللبن بارد نعم هو بارد چلو آگے پڑھتے ہیں ادھر سے پڑھنا ہے 22 پیج نمبر 22 بریکٹس میں با لکھا ہوا ہے با کا مطلب سیکنڈ جز اینڈ سیکنڈ پارٹ آف دس چیپٹر سیکنڈ چیپٹر پہلے بریکٹ میں الف لکھا تھا نا الف کا مطلب یہ فرسٹ پارٹ آف دس چیپٹر this lesson and the second part of this lesson کیا ہے البیتو البیتو اور آگے کیا ہے من البیتی من کا مطلب ہے from من اضافہ و حرف جر من کا مطلب کیا ہے from اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ فی کا مطلب ہوتا ہے meaning of فی in or ala on now min the meaning of min is from and the meaning of ila is towards ila towards ila al-baytu min al-bayti from the house al-masjidu ila al-masjidi towards towards ya to the masjid to the masjid ila al-masjid to the masjid al-mudarrisu آگے now mukalama hai mudarris is asking something and the student is answering the question al-mudarrisu mudarris min aina anta min aina anta min what's the meaning of min from aina where aina meaning where anta you where are you from where are you from تو min کا مطلب کیا ہے from aina where اور anta you we use anta you min aina anta where are you اگر دو کو کہنا min aina antuma min aina antum min aina anti min aina antuma min aina antunna
من اینا انا من اینا نحنو یہ ایسے سوال کر سکتے ہیں. من اینا انت where are you from where are you from. Also Muhammad saying Muhammadun Muhammad is student he is saying ana min al-Yaban ana min al-Yaban I am from Japan I am from Japan. Japan is Yaban because in Arabic you don't use you can use the Jim but instead of Jim Japan instead of Japan Yaban Yaban in Arabic Japan is Yaban. Next one Al-Mudarrisu ومن أين عمار where is Ammar from and where is Ammar from. Muhammad is replying Huwa min as-Sin he is from China. Sin is China. Chin from Chin कहते हैं चीन उर्दू में कहते हैं चीन चाइना को. तो सीन अरबी में क्या कहते हैं सीन. हुआ min as-Sin Muhammad he is from China. He is या min आ गया ना min यूज करना सिखा रहे हैं. min as-Sin he is from China. हाँ al-Mudarrisu wa min ayna Hamidun and where is Hamid from and where is Hamid from. Muhammadun huwa min al-Hindi he is from Hindustan. He is from Hindustan. India and Hindustan. Al-Mudarrisu ayna Abbasun ayna where is Abbas where is Muhammad is replying kharaja he left. Kharaja is fi'l madi basically fi'l madi in past tense. kharaja kataba nasara daraba zahaba ये सारे इस स्केल पर जो भी हो वो पास्ट टेंस होता है. खराजा पास्ट टेंस फॉर मस्कुलिन और फेमिनिन के लिए ये होता है कि खराजत मस्कुलिन के लिए जाता है खराजत. खराजा फेमिनिन के लिए खराजत और मस्कुलिन के लिए खराजा he left. खराजा he left खराजत she left. वो जो जब आप गर्दान याद करेंगे उसमें ये है कि खराजा खराजा खराजू खराजत on fourth number this one खराजत वाहिद खराजा खराजा खराजू खराजत वाहिद मुअन्नस गायब. खराजा खराजा खराजू खराजत खराजता खराजना खराजता खराजतुमा खराजतु खराजती खराजतुमा खराजतुन्ना खराजतु खराजना खराजतु आइला खराजना उसी तरतीब के साथ. ये आपको इसलिए मैंने कहा कि इसको आप कर लें अच्छे तरीके से फिर आगे भी काम लें. यानी जो गर्दान है उसकी तरतीब सीगों की यही है इन दिस ऑर्डर. पहले फर्स्ट 6 जो है वो थर्ड पर्सन और फिर ये जो नेक्स्ट 6 जो है वो किसके लिए सेकंड पर्सन और आगे वाले दो जो है वो फर्स्ट पर्सन. थर्ड पर्सन सेकंड पर्सन और फर्स्ट पर्सन. अब ये खराजा खराजा खराजू खराजत खराजता खराजना अप टू हियर ये थर्ड पर्सन खराजता खराजतुमा खराजतुम खराजती खराजतुमा खराजतुन्ना ये सेकंड पर्सन और खराजतुम खराजना ये फर्स्ट पर्सन के लिए जी. Muhammad said huwa kharaja he left. He has left. Al-Mudarrisu ayna dhahaba Mudarris asking ayna dhahaba where he went dhahaba he went ayna where he went Muhammad dhahaba ila al-mudiri. Muhammad is replying dhahaba he went इला आ गया इला he went to मुदीर प्रिंसिपल को कहते हैं. मुदीर किसको कहते हैं प्रिंसिपल. Muhammad is replying ذهب إلى المدير he went to
the principal. He went to the Principal. principal. Al-Mudarris asking again, Aina dhahaba Aliyun, and where did Ali go? Where did Ali go? Ali kahan gaya? Or Ali kahan gaya? Muhammad is replying, dhahaba ilal mirhadi. He went to the toilet. Ilal mirhas, to the toilet. ये अब याद करना, इला is for to or min from. इला min, we use min किसके लिए? From और इला सुब्हानल्लज़ी असरा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हरामी इलल मस्जिदिल अक़सा. From the masjid haram ilal masjid al-aqsa to masjid aqsa. Min from और इला to. जी आगे तमारीन एक्सरसाइज. अजीब अनिल असीलतिल आतियती. Answer about the following questions. Answer about the following questions. यानी ज़ब्यदार सवालों के जवाब दें. Min aina anta. Where are you from? Min from aina where. Anta you. Where are you from? Min aina anta. Ana min Pakistan या ana min Injaltara. इंग्लैंड को इंजलतरा कहते हैं. Ana min Scotland. Ana min Scotland. Ana min Scotland. Ana min Glasgow. Ana min Glasgow. Min aina anta, where are you from? Ana min Pakistan. I'm from Pakistan. Ana min Britania भी कहते हैं. Britania. Anta min al-Filbain. फलब क्या कहते हैं उसको? Philippines. Anta min al-Filbain. Are you? أنت तो ये question हो गया. Are you from Philippines? Philippines. English में क्या कहते हैं? Philippines. Are you? उर्दू में Philippines कहते हैं. तो are you from Philippines? La. Ana min Pakistan. Ana min as-Sin. Now I'm reading the next question. पाकिस्तानी हो या पाकिस्तान? Ana min al-Pakistan. Min Pakistan. Min alif lam नहीं लगाना. Ana min Pakistan. غير منصرف. और when you stop you say वैसे तो min Pakistan ना आएगा ना. Min Pakistan. गैर मुंसरिफ ही है. अलिफ नून आता है. Ending with alif नून. Man min as-Sini. Who is from the China? Who is from the China. Look at your book. अम्मार हुआ मिनल सीन. तो ये ज़ेरो है من الصيني होगा. Ammar min as-Sini. Min aina Hamidun. And where is the Hamid from? Hamidun min al-Hindi. या हुआ भी कह सकते हैं. हुआ من هو من الهند. सही. أين ذهب عباس? أين ذهب? Where Abbas went? Where did Abbas go? ذهب إلى المدير. إلى المدير. He went to the principal. ऐसे भी कहते हैं. हुआ إلى المدير भी कह सकते हैं. هو ذهب إلى المدير. He went to the principal. أذهب علي إلى المدير. Did the Ali go to the principal?
مع ضبط أواخر الكلمات. Read and write مع ضبط أواخر الكلمات by controlling the last of the words. Last of the words. हाँ. یہ ایک سوال پوچھیں جب یہ مثال کو کہ جو پچھلا جملہ پڑھا ہے اگر ہم کہیں علی ذهب الى المرحاض تو اگر یہ کوئی عورت کے لیے لکھی پھر یہ ذهب پھر چینج ہوگی اس کردار کے مطابق پھر ذهب آئے گا. ذهب جیسے خارج جاتا ہے نا تو ذهب آتا ہے. وہ بھی آپ یاد کرنی پڑے گی آپ کو کردار. ہاں جی. اقرا read واکتب and write مع ضبط أواخر الكلمات by controlling the end of the words. الغرفة الغرفة کا کیا مطلب ہے؟ the room. من الغرفة from the room. from the room. من الحمام من الحمام from the washroom. المرحاض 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 toilet. إلى المرحاض to the toilet. اليابان Japan. الفلبين من الهند from the India. إلى الصين to China. آگے پڑھو. اقرا واکتب read and write. من أين فاطمة؟ من أين فاطمة؟ من أين؟ فاطمة. آگے هي من الهند. هي من Hindi. where Is Fatima from? where is Fatima from? جی وجلو بھی فاطمہ تھی. فاطمۃ وہ ہم نے اس دن پڑھا تھا کہ why we can't read فاطمۃ Because the name ends in ta. Yeah, Gota. Gota. So it's غیر منصرف. غير منصرف. یہاں پہ بھی It's on the page before. See the one page before in the book. So on the right, on the names versus on the left. Right, Monsieur. No here in the bottom. Yeah. And two page بھی نہیں آ سکتی اس کے اوپر. تو وہ غیر منصرف ہوتا ہے. That's why I'm going to say. Sufyan will describe now what the منصرف ہے. So see these. If you go back one page here, just check on the left. There's some names. So you know how we have Huruf al-Jar. So we don't put a zero in them. Right, Monsieur. Yeah. So for example, the word Zainab, it's Zainab. You get it? So you can't make it if you add Makkata, Makkatu. I would no need push. It won't be Zainab. So you have your like Zakir. You have these names for Zainab will always be Zainab. They'll not have no push in it. And also they'll never have Zainab. It will become Zainab. So they will never change. They'll always be the same. These ones change. And the rule for it is if it's not an Arabic name, then it won't change. And if it ends in this Volta, then it won't change. non-Arab and gold Arabic. That's the rough kind of rule. Names that are not Arabic and if it ends in Volta. So all of these will stay the same. They'll never have confusion on them. من أين فاطمة هي من أين فاطمة Where is Fatima from? Where is Fatima from? هي من الهند. Yeah. She is from Hindustan. India.
المدرس من الفصل وذهب إلى المدير. So the teacher left from the classroom and has went to the principal. من الفصل from the bathroom إلى المدير to the principal. ذهب التاجر إلى الدكان. The businessman Went went to the shop. Went to the shop. إلى to the shop. خرج حامد من الغرفة from the room. خرج حامد left from the room And went to the washroom. went to the washroom. إلى الحمام to the الحمام. من خرج من الفصل Who left it? Who left it? من الغرفة. Who left the من room? الغرفة. Yeah, who left the classroom? Who left from the class. خرج الطالب. باقی پڑھنا ہی آپ نے اقرا اینڈ وقت ریڈ اینڈ رائٹ. مدرسہ تھی. The student has left from the class. From the madrasa. Madrasa meaning class, school. And went towards the market. So, market, bazaar. خدیجة من الصين. خدیجة من الصين. یہ خدیجہ غیر منصرف. خدیجة from China. خدیجہ is from China. وخالد من اليابان. Khalid is from Japan. اب جو کہہ رہے ہیں کہ ضعف الفراغ فيما يلي حرف جر مناسب compatible حرف جر وہ آپ نے لگانا ہے. ضعف الفراغ in the کیا کہتے ہیں خالی جگہ میں. خالی جگہ الكتاب والمكتب. الكتاب على المكتب. The book is on the table. The book is on the الطالب في الفصل. The student is in the ذهب حامد إلى الجامعة. حامد went to the university. to the university. خرج المدير. The principal left From من المدرسة from the. ذهب محمد من الصين إلى from China to Japan. ذهب محمد went from China to. الكلمات الجديدة new words. المدرسة क्या है? الفصل class. الحمام المرحاض toilet. المطبخ kitchen. الجامعة University. السوق اليابان Japan. الصين China. الهند Hindustan. الفلبين Philippines. المدير ذهب he went خرج he left. آگے فی علا من إلى فی he على من إلى. آگے کا من حروف الجر. یہ these are from حروف الجر. these are from حروف الجر. فی کا مطلب کیا ہے؟ in علا on من from إلى to. بس اس کی اب آپ نے پریکٹس کرتے ہیں بار بار. سر روف جر جو ہوتا ہے ہمیشہ الف لام سے ہوگا. کس سے ہوگا؟ روف جر الف لام سے ہوگا. حروف جر gives the zero to the next one. The word which is coming after حرف جر کسرہ ہوگی ہمیشہ. کسرہ. اس کا کوئی الف لام سے کوئی تعلق نہیں ہے. نہیں نہ بچے.